Lapai lata shamawt ai ladat tsun dan na. Key C, lapran kaw ai, langai mi din ai, langai mi din ai. Dai wa key C hpe e ndai hte la da ai. Key C. D minor. Lapran kaw langai mi, langai mi. D minor hpe gaw ndai wa madu ai. C, D minor. Ya, E minor nga jang ndai wa bai rai na re, dai hku masat da ga. E minor, langai langai, din ai. E minor hpe ndai hku jum na. C, D minor, E minor. Okay, hpan masum chye lang sai nga jang F. C hpe ndai hku lang daw hpe anhte ni E minor gaw ndai kaw madu sai, chye sai re majaw F gaw ndai wa madu na re hpe chye da chyalu rai ra sai. C hte C, F, A, dan yang dai gaw key F rai sai. C, D minor, E minor, F. F hpe gaw ndai wa madu ai. C, D minor gaw ndai wa madu ai. E minor gaw ndai lata madu ai. F gaw ndai lata madu ai hpe chye da ga. Dan yang, C, D minor, E minor, F. G nga jang gaw ndai de htawt ra na rai nga. Dai majaw anhte ni gaw, ndai hku, ndai hku hkum sa di. Hpa majaw nga yang, ndai lata gaw, ndai key C madu ai wa she rai taw majaw, ndai lata hpe, D minor kaw e, D madu wa lata hpe ndai hku chawt na. Dan yang G. Dan yang C, D minor, dai wa, D minor, D minor hpe, nang de htawt jang, key G. C, D minor, ndai lahkawng hpe sha htawt jang gaw, key G. Dai kaw e, ndai lata bai la kau jang gaw, ndai wa bai din jang gaw, E minor bai rai mat ai. E minor, dai ni chye da ra hku rai. C, D minor, F. Ndai hku D minor hpe e anhte ni, ndai lata wa la kau sai nga jang gaw, la kau na ndai wa bai wa bang dat jang, F byin mat ai. C, D minor, F, da i maw. G hpe di mu jang, ndai lahkawng hpe e, nang de htawt na me e, ndai wa bai bang dat jang, G rai mat sai. C, D minor, D minor kaw na G htawt jang gaw, ndai hku G, dai hpe e chye da ra hku re. C, C kaw na me anhte ni gaw, ndai G, G hpe nang A de htawt dat jang, A minor byin mat ai. C, A minor, ndai A minor byin taw hpe F bai shatai mayu sai nga jang, ndai ang na lata la na, ndai wa hpe F kaw bang dat jang, F byin mat sai. E minor, E minor kaw na e G htawt mayu sai nga jang, anhte ni ndai lata, ndai wa hpe la na, ndai lata hpe kaw bang dat jang, G byin mat ai. E minor, G. F kaw na D minor sa mayu jang, ndai lahkawng gaw dip da chyalu, ndai wa hpe e, dip dat sha, ndai wa hpe e, nang kaw bai bang dat jang, D minor byin mat ai. Ndai lata chye mat sai nga jang, anhte ni, ndai hku, hkan nang nhtawt chyai raw ra ai. C, A minor, E minor, F, G nga dai hku nhtawt chyai raw ra ai, anhte ni gaw, ndai C hpe ndai lata la tawn ai, C major chord hpe, D minor hpe gaw ndai wa la tawn ai, E minor hpe gaw ndai wa la tawn ai, F hpe gaw ndai wa la tawn ai. Bai na me, G hpe gaw ndai de htawt na me e, ndai D minor la tawn ai ladat hte, nang hku wa jum ai. Dai ngut sai na, C hpe ndai hku jum tawn nga ai hpe A minor di majaw, ndai G kaw rai taw note hpe, ndai A de htawt jang A minor, dai hku chye da ra ai hku re. Dan jang gaw, ndai D minor kaw na me anhte ni gaw B dim sa mayu sai nga jang, ndai A kaw du daw hpe nang de di dat jang, B dim chord byin mat ai. Dai majaw, C, G, A minor, E minor, F, C, D minor, G, C. Ndai round chord gaw, num nang ni atsawm lu mat na hku re ai. Lama na, training shaman na rai jang gaw, C, 2, 3, 4, D minor, 1, 2, 3, 4, E minor, 1, 2, 3, 4, F, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, A minor, 1, 2, 3, 4, B dim, 1, 2, 3, 4, B dim kaw na bai E wa na, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Lapai lata shawng shaman ngut sai nga na, lahkra hte bai toi shaman na. Lapai de gaw myit na chord ni hpe jum na shaman na, lahkra de gaw do re mi fa so la ti do hpe e whole note lang na shaman na. Three, go. One, two, three, four. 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 Ya la gaw, ndai lahkra lata hpe e, do re mi fa hpe e, half note hte shaman na, three, go. One, two, three, four. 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 Ya la gaw, quarter note hte shaman na, three, go. One, two, three, four. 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 Root position chord ni hte anhte ni gaw, one, two, three, four, C ngut masai, one, two, three, four, D minor ngut masai, dai hku htawt ma na, three, go. G, A minor, B dim, C, C, B dim, A minor, G, F, E minor, D minor, C. Dai hku shaman ngut sai nga jang, anhte ni one, two, three, four. G, A minor, B dim, C, B dim, A minor, G, F, E minor, D minor, C. Okay, dai ngut sai nga jang, anhte ni gaw one and two and three and four and, dai hte bai shaman na, dai hkrang hpe e, D nga ai note kaw e bai di jang, D minor chord hpe shaman ai ga rai sai. E nga ai note kaw bai di jang gaw, E minor hpe dum ai ga rai sai. Three, go. F, G, A minor, B dim, C. Tinang chye, ndai lahkra maga de na, tinang chye mahkra hte, ndai hte mai shaman sai. Dai hku shaman ngut sai jang, anhte ni gaw mahkawn ni mai mahkawn chyai ai hku re. Dai hpe melody dum na rai jang, anhte ni gaw, lapai de gaw kawt chye da sai, mahkawn ma lu sai nga jang gaw, lahkra de gaw, anhte mahkawn hkawn ai melody hpe nang kaw wa mai tam la. Dai majaw anhte ni shaman ra ai hku re ai, melody ma shaman, lapai na kawt ma shaman ra ai hku re ai, chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.